Rwy'n ni yma heddiw yn y Bari i ddarganfod sut mae busnes cymdeithasol yn helpu pobl. Beth yw'r busnes hwn? Ble mae wedi leoli? Enw'r busnes yw With Music in Mind. Rydyn ni'n gweithio dros Mro Morgannwg. Mae gennym ni grwpiau yn y Mae'n, yn y Bari, yn Llanilltyd Fawr ac hefyd yn Penarth. Beth mae'r busnes yn wneud? Rydyn ni gweithio efo pobl hŷn, pobl sy'n mewn perygl o arwahanrwydd cymdeithasol a phobl sy'n byw ar eu hunain. Mae rhai pobl ddim yn gweld unrhyw drwy'r holl wythnos ar wahân o'r grwpiau ni. Rydyn ni'n cynnig sesiynau yn cynnwys canu gyda'n gilydd, cael paned a bisgedi efo ffrindiau. Pa faterion ydych chi'n mynd i'r afael nhw? So, mae gennym ni poblogaeth sy'n heneiddio ac yn arbennig dros Covid, doedd na llawer o grwpiau neu weithgareddau am y boblogaeth hyn i ddod gyda'n gilydd a ffocysu ar ein iechyd ac llesiant. Roedd angen i greu rhywbeth yn y gwagle hyn. Sut ydych chi helpu'r gymuned hyn yn hyn? Rydyn ni wedi gweithio efo dros 1,000 o bobl ers ddechrau a mae gennym ni tua 150 o bobl yn ddod i'n grwpiau ni pob wythnos. Rydyn ni'n hefyd defnyddio holiaduron